صل على محمد وآل محمد. Ванисан нилъеда лъазе ккола цоги хӀакъикъаталда хӀужжа, далил. ГӀемерисез абулеб жо ккола жакъа кӀалиб ругьунлъараб, элъе далил щиб? Далилго далил, далилго далил. Гьаб заманиялъ буго цо батӀияб зикру бахъун. Анта фасикъ, анта кафир, а далил, цоги щиб бугедаб, мушрик, тӀукӀа жо гьанже руго гӀадамазда лъаларо. Далил нилъеда лъазе ккола. Жакъа яслиялдаги вачӀун цуяс абунани, гӀисин лъималаздаги, гъозие цере ругел харучабаздаги далилго далил, далилго далил, гъоз абула цо далил абула гӀабдал вачӀун вукӀанинав. Яги абунани, первый, второй, третий школалда ругезухъанани гъозги абула. Далилалъул бицула чӀехӀиял высший образованиябазда ругел чагӀазул лъуба. Гурищха? Гьазие гӀула букваралдаги малышалдаги бугеб жо ба, би, бу абуни. ГӀеларищха? Гьеб буго лъазе кколеб жоха. Гьанже школалда первый классалда вугев чияс абулеб бугун учительницалда: А, Б, В, Г илан маха далилго далил, далилго далил, гъов чияс тӀад киналго релъанхъизе лъугьула. Далилалъеги агьлу буго. Далилалъеги агьлу буго. Мисалалъе босани, Ибну ГӀабидин абун хӀанафиязул бергьарав гӀалимчи вуго, жинца 10-11 том хъварав ХӀашияту Ибну ГӀабидин абун, букьаразда лъалев гӀалимчи вуго. Гъос ХӀашияталда хъвалеб ккола мукъаддимаялда: «Ад-далилу ютлабу минал мужтагьид». Ижтигьадалъул имамасдасан тӀалаб гьабула далил. Къуръан, хӀадис ккола ШафигӀиясдасан тӀалаб гьабизе. Гьеб ккола ал-Имаму АхӀмадидасан тӀалаб гьабизе. Дуца гьаб хӀукму, ле, имам, щиб Къуръан хӀадисалдасан бусараб? Гьел хӀанафиязул тӀехь буго ИгӀлаус Сунан абун 24 томалъул тӀехь. ХӀанафи мазгьабалъул жиб-жиб буцараб далил рехсулеб бугеб. Къуръаналдасан, хӀадисалдасан жиб-жибалъе жиб-жиб рехсулеб бугеб. Гьелъ Ибну ГӀабидини рагӀи ккола: «Ад-далилу ютлабу минал мужтагьид». Мужтагьидасдасан тӀалаб гьабула далил Къуръан, хӀадис. Якъ расги лъаларев чиясда Крачковскиясул переводги цӀалун, Прохоровалъул кӀасин къалди лъаларев сунцерехъ гӀарабаса руссасе ун гъолъугъавги цӀалун, ал-Имамул АшгӀарияс 6 том тафсиралъул гьабурома цо томалда жани переводги бугӀун къазабун, цо доб ракъу замания цуя гьубуллъухъун вукӀанила ракъу заманиялъа. Гьанже гьубуласул хъизан ихьуни асда нису бахъули вахӀин ккун буго, гьанже гьаб нису кьезе батилинха нахъе лъугьун нису. Гьанже гъоб ридида цинги гьуркьу бугеб хӀалахӀуилан жо, гьанже ридигӀаги кьелан ккун букӀун буго, гъоб хӀалахӀуги бахъун буго. Ахиралда кинабгоги къанцӀун лъун буго гъосда цебе, гьубулас абун буго, гъо гьубуласул хъизаналда, цинги ав тӀаде вачӀарав гьубуласха, тӀукӀалъ бахъе жо хутӀанищин дур анив жаниб хутӀун батани эбги бахъейин абун. Гьедигавун бахъараб риди коровайла, верблюдила, щибилеб кинилегулигавун лъулеб буго цебе, гъобги цӀалун лъулу далилазул бицизе чангияв бухӀулаго хъалиянги. Гьеб жуйищ бугеб дин? Гьедина дин букӀуларо. Далилалъе агьлу букӀула. Мисалалъе бусани, нилъеда лъала ядерный объектале букьа-букьарав чи виччаларевлъи. Ядерный объектале жанире улел чи рукӀула ядерщикал. Ще гьел чагӀазухъа ошибка кканани, дуниял гӀалам гьелъ кьвагьизабулеб букӀун. Къуръан, хӀадис ккула кодированный жо. Гьеб ккула берцинго хӀалтӀизабичӀуни ядерный бомба, нилъеда бихьулеб бу Къуръан, хӀадис, Къуръан, хӀадис абун тӀулугощинаб биял гӀодоре. ХӀакъикъаталда гьеб ккула нилъеца гӀелмияб низамги структураги цӀуничӀема тӀаде бачӀараб балагь. Дида дунго лъазе ккеларищ щивин абун. Дун лъугьине бегьилищ ал-Имаму ШафигӀиясул уровеналдеги ун, дура гьарулел жал гьаризе лъугьине бегьилищ дун? Больницаялда вугев тухтер чанго батӀаяв вукӀула, сестрайилан йикӀула дуя, цинги институт лъугӀичӀел гъуркь бугеб училище лъугӀарал рукӀула гъура, институт лъугӀарал рукӀула гъура, академияби лъугӀарал рукӀула гъура, жиги-жуги микрохирургия абун букӀула гъуба, Нервохирургия букӀула гъубаха, нервохирургия, дабгӀаги нерваялъе букьараб жо кканани кӀал гьетӀизе бегьулеб чиясул, бер гьетӀизе бегьулеб. Жакъа бусизеги бусун, училище гурони лъугӀичӀев чи, эбгицин, дармовый куца кьун-кьун гӀарцалги, лъугьине бейлищ ос тӀад гъол цо жалги ран, цинги нервный жал гьаризе, цинги нервабазе операцияби гьаризе лъугьине бейлищха? Бейлиле? Бегьуларелъидал. Гьебги добги лъан абуна Ибн ГӀабидиница гъоб: «الدليل يطلب من المجتهد». Нилъеца щиб абила? Нилъеца абила имамзабазул мазгьабалда жанир ругел чӀехӀе-чӀехӀиял имамзабаз дов ШафигӀиясул рагӀиялъе кьулеб баян, къала Ибну ХӀажарица абуна, къала Рамлияс абуна, къала Навави абуна. Ал-Имаму Навави щив кколев? МухӀаддис ккола гури, ккола, ШархӀу Муслим хъварав чи вуго. Киназулго иттифакъ буго букӀаразул ал-Имаму Навави, гьев гӀалимчи вукӀи, чӀехӀиял гӀалимзабасан хӀадисги лъалев, фикъгьиги лъалев, цогидабги лъалев. Ал-Имаму Нававиги нахъе гьавуна, цогидавги нахъе гьавуна, хочбар гӀадинан ана бусун нусги щиб абизе? Цинги, ав къурбан хъулев гурелъидал вугев, ав гӀадамазе операцияби гьарулев. Бейлищ гьединаб жо абизе? Бейлиле? Бегьуларелъидал, щайха цӀунулареб структура? 14 векалъ цӀунана гури гъов структура. Цониги чияс ал-Имаму Навави ижтигьадалъул имам вугин абичӀо. Цониги чиясха, ай жиндирго мужтагьиду мутӀлакъха, ал-Имаму ШафигӀи гӀадинасев. Цонигияс абичӀо. Цониги чияс абичӀо, 100, 200, 300 сунат цебе, жиги цебеги Ибну Таймият ижтигьадалъул имам вугин абичӀо цонигияс. Ибну Таймиятил мазгьаб гьечӀо. Цониги чияс абичӀо ал-Имаму Гъазали гьев вугин, щив вугев, жиндирго ижтигьадул мутӀлакъ бугев чи цониги чияс абичӀо. Жалалуддин СуютӀи цониги гӀалимчияс абичӀо. Нужеда ал-Мазгьабу ас-СуютӀи абун батули, ал-Мазгьабу Ибну Къайми Жавзи абун батули, ал-Мазгьабу цинги цоги-цоги батули, батуларо гьечӀеблъидал. Гъол кинаниги чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби чӀухӀичӀого ине бегьараб махалъ, ал-Имаму ШафигӀиясул мазгьаб букӀа, Абу ХӀанифа имамасул мазгьаб букӀа, имам АхӀмадил мазгьаб букӀа, имам Маликил мазгьаб букӀа, нилъищха бегьуларел ине? Я. Мулла ГӀали Къари, гьев ккола мухӀаддис, хӀанафиязул гӀалимчи вуго. Гурищ вугев? ХӀанафиязул гӀалимчи вуго. Имам АхӀмадил мазгьабалъ русаниги чанги руго, гъосул мазгьабалъ жанире уйлуго. Гъоз жодоцаго, жододего дагӀба бачӀеб маха, жакъа нилъищха лъугьуле гаргадизе, кинабго добе хъанчи цо дун учецӀунде гьуркьугьинаб. Уй? Рекъон букӀулеб гьединаб жо? Гьеб дица рикӀкӀула чиясул тухлъиялдасан. Гьелъ гӀемерав чи вуго, гӀемерав чи вуго. Дагьа-макъа гӀелмуги цӀалун хӀалев вугев, хӀакъикъаталда психический больницаби жанир цо чанго муцӀаз лечить гьаризе лъезе кколел рукӀарал, гьеб маха нилъего цо-кӀиго гуро, 100-200 къварагӀула. 100-200-ха. Гурунани, щибго лъаларев чияс Къуръан, хӀадис яги цоги жоги босун, цо жал хӀазир рукӀани? РукӀичӀелъидал. Ва чи жиндирго уровень лъазе ккеларищ? Цо жагьил чи те мугъ кьоларев гьавизе. Цо жагьил чи те кверда убача гьарулев гьавизе. Цо жагьил чияс веццизе те, ягъари жиндаго живго гӀаги лъазе ккеларищ? Ккеларила лъазе. Жиндаго живго гӀаги лъазе ккеларищ? Цинги жиниго макъам, уровень гӀаги лъазе ккеларищ, вац? Гъолни те жагьилал вукӀи, дагьаб гӀаги жо цӀаларо, ав гӀаги вукӀиз ккеларищ цо дагьаб, цинги бичӀчӀи-къичӀи гӀаги вугев, ккеларищ вукӀиз, цо дагьаб бичӀчӀи бугев. Гьеб нижер насихӀат нужее. Гьединанго хӀакъаб жоялда нахъеги жив вуссизе ккола, жиндихъа цо хъущтӀел ккун бугунани. СултӀанул гӀулама абун ГӀиз бин ГӀабдиссалам абун гӀалимчи ву ШафигӀи мазгьабалъул берарав гӀалимчи. Дос цо нухалъ мекъи фатва кьун батун, хадув жив жинде кантӀарав, жинца гӀарацги кьун чи тӀамула базарахъ ахӀдезе. Ле, гӀадамалила, фуланаб къуялъ, фуланаб заманиялъ ГӀиз бин ГӀабдуссаламица кьураб фатва мекъи буго. Фуланав чияс фуланаб жо цӀехун букӀана. Гьари буго гьев чиясда, жив нахъвуссайин кӀиабизе досухъейин абун. Гьеб жо варагь гьечӀищ, вац? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. КӀиабилебги, нилъеца цереанго дарсазда бицараб бугониги, тема гьаниб жиб цинги данде ккараб букӀиялъ бицулеб буго. Имам Маликида цӀехолеб буго цо хӀанчӀидасан. Бичун бусаравха. Гъо бичун бусун букӀула гъобила жиб цинги тӀубараб къуя жиб ахӀдулин абун, кидаго ахӀдулеб хӀинчӀ бугин абун. Гьанже бусун хадуб, гъоб хӀинчӀха, бусун хадуб, тӀубараб къоялъ гъобги ахӀделищха, гъолъги хӀухьел буси кколаребищ гъоб, кьизе кколаребищ гъоб, рачӀула гъосухъе цӀехезе, сайил, цӀехулев чи. Гъомахалъ ал-Имаму ШафигӀи вукӀула имам Маликида аскӀов 15 санил гӀумру буго гӀадинасев чи. Гьанже имам Маликица абула, эб даранги хванила, эб нахъбуссун кьезе бегьулила, шартӀ тӀубачӀила ундибха. ТӀубараб къуялъ ахӀдезейилан абун бичанил, ахӀдун гьечӀила нахъейин абун. Гьанже улаго гъов цӀехарав чи, гъове къватӀивехун ватарав, 15 сумарав ШафигӀияс абула, радияллагьу гӀанхуяс, цинги кин щив абун цӀехедал, дуца гьеб цинги нахъ буссизабизе кколарин абун, ай, бегьуларин абун, нужер даран чӀанила, нахъ цинги гьеб буссизабуларин абун. Гъо цӀехула гъосда, гьеб гӀемерисеб къуялъ ахӀдулищила гьебха. Гъос абула ахӀдуйла, цо-цо гьуркьур кьучӀулинан. ШафигӀияс абула цинги даран хвечӀилаха, абула ал-Имаму ШафигӀияс. Гъов чи, цӀехарав чи, нахъвуссула имам Маликихъе. Гъос абулеб буго имам Маликидехун, гьугъва къватӀив вуго цо гӀолохъанав васас абулеб бугила, нахъбуссизабуларин гьеб даран хвечӀин абун. Ал-Имаму Маликица абула гьанив ахӀейилев. АхӀула цинги ал-Имаму ШафигӀи, асул мутагӀалим, ал-Имаму Маликил мутагӀилав. Ал-Имаму Маликияс ШафигӀиясдехун абула, дуца ищил абулеб, гъов нахъбуссизабуларин абун. Гъос абула, нагӀам, уйла. Жинда рагӀанила дуца бицулеб, ал-Имаму Маликицаха. Жинда рагӀанила дуца бицулеб. Ва жинцаги рехсула иснад. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунин абун, ли ФатӀиматал Къуршия абулей гӀадамалдехун, жий гьарулей йигин кӀиго чияс, Абу Жагьмицаги ва гьединго МугӀавиятицаги, кинасе жий иней абун цӀехедал, жинда рагӀанила дуца бицулеб, ал-Имаму Маликидехун абула ал-Имаму ШафигӀияс. Абу Жагьм абулев чи вугила, ла ядагӀу гӀасагьу гӀан гӀатикъигьи, гьев вугила кӀигъажалалъура гӀанса гӀодов лъоларев чи. Ай, сапрахъ вукӀулев чиха, сапарахъ. МугӀавиятги сагӀлук вугин, мискинав чи, буцӀцӀи гьечӀевха. Мун Усаматие айн русасе, Усамат рес гьалда вугевги, сапарас хьвадуларевги вугин. Цинги ал-Имам Маликица абула, элъул щибилаха бугеб абун. ХӀадис бицидалха. Ал-Имаму ШафигӀияс абула, кӀигъажалда лъурав гӀанса гӀодов лъоларев абиялъул магӀна кколила, жив гӀемер сапараз хьвадулев, амма гьуркьу-гьуркьу жив чӀулев. Гьелъ гъоб гӀемерисел абулила гӀарабазул къагӀидаялъ, лугъаталъ цинги кинабго абун. Гьелъ гъоб хӀинчӀги тӀухъа кидаго ахӀдулеб абиялъ магӀна тӀад гьабуларила, 24 сагӀаталъ гъоб ахӀдулеб букӀи, гӀемерисел сагӀатаз гъоб ахӀдани гӀолин абула ал-Имаму ШафигӀияс. Цинги ал-Имаму Маликица абула, радияллагьу гӀанхуяс, хӀакъикъаталда гьас абухъе бугила гъобин абун. Гьелъ ал-Имаму ШафигӀиясул учитель ккола Муслим бни Халид Занжи абун чи. Муслим бни Халид Занжи, гъос ШафигӀиясда абула, дуе гьанже фатва кьезе заман щванин абун. Гьелъ муфтийлъи гьеб ккола ижтигьадалъул даражаялде бахараб иш, хӀакъикъаталда жакъа къуя шурутӀал ратизе жал захӀматаб. 15 сон барав чиясдехун абула Муслим бну Халиди Занжияс, афти, дуца фатва кьейила, дуе гьанже заман щванила фатва кьезе абун. Муслим бни Халид Занжиги ккола Ибну ГӀаббасил мутагӀалим. Ибну ГӀаббасги, радияллагьу гӀанху, гьевги ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул вацгӀал, аварагас жиндие дугӀаги гьабурав, мутаржимул Къуръан абун, Къуръаналъе таржама гьабулев абун аварагас жиндие сипат гьабуравги. Гьанже нужеца халабе, аварагасда хадув Ибну ГӀаббас, радияллагьу гӀангьу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда хадув, Ибну ГӀаббасида хадув Муслим бин Халид Занжи, хадув ал-Имаму ШафигӀи. ХӀакъикъаталда ал-Имамул Бухариясул гьединаб санад гьечӀо. Ал-Имамул Бухариясул. Ще, жив Бухариялдаса вукӀиналъ, ал-Имаму ШафигӀи Къурайшияв вукӀиналъ, ва жив Макка-Мадинаялдаса жинца гӀелму тӀалаб гьабурав вукӀиналъ, хадув ГӀиракъалде ун Ибну МасгӀудил мадрасаялдасанги лъай бусарав вукӀиналъ, гьелъ нилъеда лъазе ккола имамзабазе къимат кьезе. Гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо, щив цеве вуго, щив хадув вуго абун лъачӀого, цинги Бухариго Бухари, Бухариго Бухарийилан гаргадулелъун, ал-Имамул Бухариясул нилъеца адаб гьабула, гьеб ккола Къуръаналда хадусеб тӀехь, амма имамзабазул адабги кӀочезе рекъоларо, гъозул даражаги, гъозул къадру-къиматги лъазе ккола. Ал-Имамул Бухарияс чанги хӀадис имамзабаасан бицаралъидал буго, имамзабаз гӀелму малъарасан бицаралъидал буго, гъоб кибе рехилеб? Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан, гьелъ гӀелмияб структура лъазе ккола, гӀабдал гӀадин гаргадулев гьечӀого вукӀине. Гьаб къиса нилъеца бицараб къиса ал-Имаму Маликилги ал-Имаму ШафигӀиясулги, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, рехсулеб ккола лъица? 310 абилеб гьижриялъ хварав, цинги МухӀаммад бни Жарир ат-ТӀабарияс, бергьарав гӀалимчи, муфассир ал-Имаму ТӀабарияс бицулеб къиса. 310 абилеб гьижриялъ, гьаб гьечӀо жакъа бугеб современный тӀохьуда хъвараб жо. Гьелъ чиясда лъазе ккола структура, гӀелмияб структура. Структура хвезабунани, низам хула. Математикаялъул бу структура, химиялъул бу структура, физикаялъул бу структура. Гъоб кинабго структураги хвезабун, Менделеевасул гъоб таблицаги кӀалауркье чӀвазабун, гъов чиясе химиялъул жал хӀасуллъизе ругели? H2O хӀасуллъулареб махалъ, Аллагьасул диналда хурхараб гӀелмуялъ натижа кьезе рес бугеб буго? Кьоларелъидал. Гьелъ дир гьари бу тӀалибзабазда, нужеца гӀелмияб бичӀчӀиялда нахъ гӀунтӀи тӀалаб гьабе. Ще нужго гьечӀого рукӀине, мадраса бахъанги квана рахъарал, нужецаго динги хвезабулелъ нужго гьечӀого рукӀине. Жакъасеб къоялъ бугеб балагь буго, кинаб рахъ бусаниги некачественный товаралъул. РекӀеде ккара-ккара гьал чияз бицула, рекӀеде ккара-ккара дол чияз бицула, рекӀеде ккара-ккара гъол чияз бицула, лъихъ балагьун гӀудилев лъаларуго, давгӀаги лъай бугев чиги хутӀул. Лъихъ балагьун гӀудилев лъаларуго. Гьеб жакъасеб къоялъ нилъ ругеб ахӀвал-хӀал нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъ рукӀине гьел чӀехӀиял гӀалимзабазул кварчӀелги ккун, гьез лъураб нухдасан улеллъун. ХӀакъикъаталда гьелдаса ниж рохулев щибго гьечӀо. Нижеда лъала нижехъ бугеб жоги щиб бугеб, гьелъул дагьлъиги нижеда лъала, цинги цогидаги лъала, амма ниж рохулев жо ккола Аллагьас нижее гьел чӀехӀиял имамзаби, гӀалимзаби, чӀехӀе-чӀехӀиял гӀадамал рихьиги ва гьезул гӀумруги лъай кье. Гьелъ нижеда нижго рихьула гьитӀиналлъун, ще, кӀудияб мегӀералда цеве цо гьитӀинаб лагасан бугев чи чӀараб махалъ дов чӀухӀизе рес буги? ГьечӀо. ЧӀухӀула гӀантав вугонаниха. Хьул буго гьедагӀан гӀантав нилъги ратиларин абун. Хьул буго. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, битӀун цинги бичӀчӀизе, бичӀчӀаралда нахъ рилълъине, гьеб жакъасеб къоялъ нилъее къварагӀараб жо. Иншаллагь рахӀман, хьул буго нилъеца хадубехун хутӀараб цӀализе. ГӀелмияб жо бекерун цӀалулел гӀадат букӀуларо, бекерун цӀалараб жоялъе диегоги лаззат букӀуларо, дие гьечӀеб махалъ нужееги щиб гъолъул букӀин. Цинги гӀадада абулеб жо гуро, хороший помаленьку илан, гурищха? Цинги тӀагӀан гьечӀеб гӀемераб квеналдасаги дагьаб тӀагӀам бугеб лъикӀ. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъее гӀибадаталъул, гӀелмуялъул тӀагӀанги букӀине, бичӀчӀиги букӀине, гьелда нахъ рилълъун гӀамалги гьабизе, ва гьединго адабги цӀунизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.